O Ministério dos Negócios Estrangeiros propôs que a Estónia e a Rússia fizessem um levantamento conjunto do rio Narva como forma de resolver as divergências sobre as boias roubadas. Na noite de 23 de maio, a Guarda Fronteiriça Russa retirou do rio Narva as boias que marcam a via navegável. Me saime taas kord vastuseks selle, et nemad näevad, et need poid olid Vene vetes, et neil oli õigus need ära võtta, et tegemist on piiri intsidendiga, mida me peaks tunnistama. Ilmselgelt me ei saa tunnistada midagi, mida me ei ole teinud, sest meie panime poid Eesti vetesse, mis tõttu, kuna meie üks selline üldine ettepanek oli tõepoolest see, et viia läbi mõõtmised, siis kuna nad sellele vastasid palvega, et täpsustada, mida me täpselt silmas peame, mis moodi need mõõtmised välja näeks, siis me nüüd täna kasutame seda võimalust, et täpsustada. A Estónia propôs iniciar as medições conjuntas mais tardar em agosto. No caso de a Rússia recusar esta proposta, a Estónia irá colocar as boias de navegação de acordo com medições anteriores.